Nou bilten spor bonswar. Nouvel nasyonal dabor. Trail Mont Blanc pour dezyenm edisyon Seychelles Nature Trail i dan bon leta e lo standar parey premye edisyon. Se zofisye park kot Lotorite Park ek Zarden Sesel, Ronnie Gabriel, ki'n dir sa apre ki zot in al fer demarkasyon pour sa levennman. Tou pou konmans kot lotel Ephelia ziska lo laplenn Grand Anse Mahé, pour annan Seselwa osi byen ki etranze. Sa ti premye edisyon Seychelles Nature Trail ki ti fer 2 an pase, e la dezyenm edisyon pour enn ki pou servi sa premye edisyon konman standar pour swiv e fer grandi sa levennman. Ozordi, bann prosedir demarkaz semen i kontinyen kot nou ti bat avek bann dimoun responsab kot Trail Mont Blanc ki bokou i konn sa trail konman Thomasine. Ronnie Gabriel, ki pe reprezant Lotorite Park ek Zarden Sesel, i dir ek nou ki zot in fer sir ki bann trail i lo nivo standar pour sa enn edisyon. Nou'n fer sir ki tou keksoz i annord parey premye edisyon. So nou'n swiv parey menm standar. So trail i safe, trail i an bon eta. So konpetisyon li menm li in pare pour kickstart. So nou'n fer sir ki nou'n tir en pe bann pti bwa tonbe ki annan dan semen. Nou'n clear osi bann vezetasyon ki vin dan semen osi. Apre nou'n fer sir safety, lo kote safety. Nou'n fer bann, parey nou pe fer la, bann demarkasyon pour fer sir bann kourer ler zot arive zot konnen kote zot pe ale. Ki zwe i deroul byen, tou keksoz i al byen. E la pour pran legzanp, lo premye edisyon, larout pou swiv 7 er bomaten, konmans lo lakot was kot lotel Ephelia, e fer direksyon Cap Ternay, pas dan baro ansyen NYS, e fer direksyon trail pour Anse Major. La i konsern montanny e teren ros, san oubliy bann moman mazik labote Sesel. Me larout pa fini la, an arivan dan Bernard, dan Nor Mahé, limit letan ki bann partisipan pou gannyen pour konplet sa bout, se 3 erdtan. E la sorti dan Bernard, fer direksyon semen Kasdan, Sans Souci, zot pou ganny en limit 2 erdtan. Deza la, zot ansanm i fer 5 erdtan. E avek ankor 5 kilomet ek en limit 2 erdtan, pa plis, zot pou desann e al fer semen Thomasine, Mont Blanc, pour al Grand Anse kot semen Waterfall. Kontinyen desann, laliny finisyon pour lo laplenn Grand Anse. Nou annan divers nasyonalite e nou annan 117 Seselwa e 52 etranze ki pe vin pran par. Sa i fer pour annan en kantite dimoun dan trail e nou ekspekte bann Seselwa nou konnen in byen prepare, i pou en lakours vreman, vreman vit. Sa enn lakours ki, avek bann preparasyon ki nou'n fer, i garanti pour dir sa lakours pou terminen avan 1 erdtan edmi, avan 2 erdtan. Dan sa 7 erdtan zot pou pe fer li dan 1 erdtan, 1 erdtan edmi, sa voyaz. Bann dimoun desann pour vin regard lakours, nou konnen avek ladministrasyon distrik pou annan bokou keksoz lo laplenn Grand Anse, e desann vin siporte, fer sir ki zot siport bann Seselwa byen menm, nou konnen pou annan en kantite ofisyel osi ki pou pe pran par, e tou dimoun in pare pour fer sir ki sa enn Nature Trail i ganny organize dan pli bon mannyer posib. Sa ve dir ki en gran partisipasyon Seselwa e osi etranze, annou desann kot laplenn Grand Anse pour siporte e ankouraz tou bann partisipan. Chris Hamel, ki li i direkter lakours Seychelles Nature Trail, in dir ki leta santye bann trail in amelyore depi premye fwa ki'n vwar sa bann santye. I swete ki bokou dimoun i anrezistre pour zot pa zis fer konpetisyon, me profit labote Sesel ki'n dekrir konman senk zetwal an term diversite peyzaz. Moi, je suis enthousiasmé par l'état des sentiers, le travail très important qui a été fait sur l'entretien, le nettoyage du parcours. C'est vraiment quelque chose que j'ai connu, moi, en 2018, qui s'est amélioré ensuite en 2020, 2023, mais là, c'est vraiment quelque chose d'exceptionnel. Et je souhaite que les Seychelles puissent faire venir un maximum de monde sur ce type de parcours qui est pour moi un trail 5 étoiles en termes de qualité, en termes de diversité des paysages, en termes de beauté et en termes de technicité. Parce qu'on a l'impression que les Seychelles, c'est la plage. Il suffit d'aller un peu en forêt et dans les sentiers pour se rendre compte que les Seychelles, ça se mérite. Et c'est vraiment une qualité de sentier très technique. Et je pense qu'il y a énormément de trailers qui vont venir sur ce trail, puisqu'on attend 16 nationalités différentes. Et je suis persuadé que les gens vont repartir des Seychelles avec une image vraiment d'un parcours sensationnel, que ce soit les passages sur le lagon, la plage, directement dans les sentiers et le finish avec cette forêt tropicale qui est fantastique. Moi, je ne vois sur cette création du Trail des Seychelles que du positif. Ça permet d'offrir aux visiteurs une autre facette des Seychelles avec le tourisme vert et non plus uniquement les Seychelles avec la carte postale des plages. Bien sûr, les plages existent, hein, il faut toujours effectivement parler des Seychelles avec ses glacis, avec ses rochers, avec ses plages, mais je pense que la découverte de l'intérieur de l'île, franchement, c'est quelque chose qui se mérite. Lo kote beach soccer prezan, le de match semi-final pou zwe demen. Parey labitid, tou pou deroul Beach Soccer Arena. Premye semi-final pou ant Real Maldives ki'n fini dezyenm dan poul B e Equateur ki'n antet poul A. Sa en match pou konmans 6 er diswar. Lot semi-final pou ant Sorry ki'n fini premye dan poul B e li pou rankontre MLUH Survivors. Sa match i ekspekte konmanse 7 er en kar. E demen pou osi annan rankont kot handball i konsernen. Parey labitid, zot tournwa i deroul lo court La Promenade. An aksyon i pou lekip La Salette ek Scorpion. Sa match i ekspekte demare 4 er 45 apremidi. Nou bilten spor tanto. Ti en plezir pou avek ou.